Nei de feestwinkel. Noch twa nachtjes sliepe, dan fiert juf Klaske har jierdei. En alle bern mei dan ferklaaid op it pjutteboartersplak komme. Janne Joe en Tomke ek. Oh, mei ik in brânwacht wêze, Cornelia? Mei in echte spuit en in helm? Wy sille sjen, Tomke en Dojan. Prinsesse mei in kroan op holle en in hiele lange jurk. Ik wol ek mee nei de feestwinkel. Doe dan mar, mar do hekst. Nei in skoftke komme se by de feestwinkel. Se sjogge har de eagen út. Oh, oh wat in slingers! Feesthoeden en petsjes, maskers en ferklaaiersklean. De hiele winkel stiet fol. Dat hûntsje moat mar efkes yn dit hoekje sitte, neist de ferklaaierskiste. En braaf wêze, hear. Romke jout him del. Cornelia siket tusken de ferklaaiersklean. Se hellet in lange jurk út it rek. Oh, Oh, Cornelia, in prinsessejurk. Dy wol ik ha. Sjoch, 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 ek in kroantsje. Pas him earst mar. Oh, yes! Jan en Joe ferdwynt yn in hokje mei in gerdyn derfoar. Nei in skoftke giet it gerdyn iepen en dêr stiet in prachtige prinsesse. Oh, oh wat moai. Jan en Joe draait foar de spegel hinne wer. Oh, wat moai. No, kom mar Tomke. Foar dy haw ik in brânwachtpak mei in echte helm en in spuit. Oh, ja? No, kom mar Tomke. Romke ferfeelt him. Nijsgjirrich rint er in eintsje de winkel yn. Wat is dit? Kies hier, wat soe dat moatte op myn wit it al miner myn snos. Hy plakt de snor ûnder de snút. Oei, dat kribelet wol in bytsje. En wat is dit? It like wol op reade in appel, in appel mei in gat deryn. Snif, snif, snif. Nee, dit is myn gjin appel. Wat is dit dan? Ynienen wit er wat. Ik triuwde net troch, ik had pas, mar ik moet. Yn in bak leit in prúk mei reade kroltsjes. Hy set de reade prúk oer de earen. Hihi, hoe soe ik der it sjen? Was je. Romke rint nei de spegel. Hy sjocht deryn en hy falt hast om fan de skrik. Help, help, wat, wa is dat? Dat bin ik niet. Dat is in raar ding mei red hier. Tomke, Cornelia, Jan en Joe en de baas fan de winkel drave nei Romke ta. Oh, Romke, do hast dy ek ferklaaid. Do bist gjin raar ding, Romke. Do likest op in clown mei dy reade noas en dy prúk. Dit sjocht der prachtich út, hear. Echt wier? Echt wier. Ja, echt wier. Hé, wachtsje. Ik ha noch in moaie rútsjejas foar dy, Romke. En in grutte strik. No, dan bist echt in clown. Mar de snor moat wol fuort. Sa. No, no bin je mei syn trijen in hiel moai stel. Ja. Pak alles mar yn, menear fan de feestwinkel. Wy binne klear foar it feest. It is safier. Hjoed is it feest fan juf Klaske. Tomke is ferklaaid as brânwachtman. Janne Joe hat de prachtige prinsessejurk oan. En Romke? Dy is ferklaaid as clown. Hy giet stikem mei nei it feest. Cornelia bringt se nei it pjutteboartersplak. Hoi. Oh, jonges. Oh, oh, wat bin jim moai ferklaaid, sis. No, no, sykje mar gau in stuoltsje yn de rûnte. Hihi, juf Klaske hat my net yn de gaten. Tomke, se tikt, No bin ik by by it feest. Krije wy hast wat lekkers. No bin ik ek. Earst moatte we noch foar juf Klaske sjonge, Romke. Juf Klaske giet op 'e grutte stoel sitten mei de feesthoed op. O, wat bisto moai, Anna Joe. En Tomke, Tomke liket wol in echte brânwachtman. En, en dy clown dy fyn ik ek hiel moai mei dy reade snút. No, um, sille we dan mar in jierdeisferske sjonge? Ja, ja! Ien, twa, telt juf Klaske. Trije. En dan begjinne se allegear te sjongen. Der is der in jierdei, hoera, hoera. At kan je we sjen dat Earst docht Romke net mei, mar dan sjongt er lûd. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, no, wacht even, stil efkes, bern. Ik, ik hear wat hiel geks. Ik, no, ik, ik hear fan woef, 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 waf, waf en sa. Wat docht dat? Dat docht hy. No, hear. No, dat, dat is in nuver berntsje. Mei, mei fjouwer brune poatsjes. En, hè, en wat, wat sit der ûnder dy reade prúk? Twa brune earkes? En, en wat sit der ûnder dy reade bal? In hûnesnút. Oh, dit is gjin berntsje. Dit is Romke! Hy woe ek sa graach mei nei it ferklaaifeest, juf. Oh, no, wat sizze jim bern? Mei Romke fan 'e moarn by ús bliuwe? Ja! Ja, roppe alle bern. En Romke is sa bliid. Mar de reade noas docht er net wer op 'e snút. Sa kin er better fan de feesttaart happe. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.